طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على سيدنا وإمامنا وقائدنا وقدوتنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا محمد، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Бухарис а, Муслимас а дийцина хьадисагахь вай Даьла Элчано аьлла, صلى الله عليه وسلم: يسروا ولا تعسروا. ХӀума атта деш хила, хала ма де. بشروا ولا تنفروا. Нахага кхаъ боккхуш хила, къехкабеш ма хила. ХӀума атта деш хила, хала деш ма хила. Нахага кхаъ боккхуш, хоза дар олуш, дика дар олуш, дог гӀоздоккхуш, пайда бар олуш хила, нах къехкабеш, гаьна бохуш, хьайн бахьана долуш ма хила. Вай Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, вайга даь васкет да иза. АллахӀа низ лолда вайна, аьтту лолда вайна, тавфикъ лолда вайна, гӀо а долда вайна иза хӀума кхетаде а, леладе а, доржаде а. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.